Ua cas hnub no peb tus pheb tsis tuaj teb as? Koj yuav tsum hais no txhob hais li ko tsis yog tias niaj hnub nyob movie xwb ces tsam ntshai tsam mob ntshav qab zib, yuav tsum tuaj ka las kais thiab. Niaj hnub ua nam ces nyob tim tej qhov txias txias haus dej qab zib xwb ces tsam mob ntshav qab zib. Yuav tsum tuaj tiv tshav, tiv tshav tuj yom, thiab tej hnub khoom khoom tas zog ces yuav tsum tau tuaj ua teb no. Yam peb nyob li nyob na yom. Peb nyob li nyob ces tej thaum khoom yuav tuaj ua teb lauj, ho leej twg tej thaum yus kuj nyob no no ces cov no kuj tuaj pais tuv taws thiab. Tuv taws thiab. Mus tej hauj lwm deb ne kev deb yom, ces mus ko taw wb tsis nyoo caij tsheb os, tsheb loj tsheb me wb muaj. Yog leej twg yuav tau ces txhob ntshai yam lub neej muaj. Yuav tau txhob ntshai tsam ib ntsis nws tsis yuam kev na. Mas tsis nyuaj na qhov ko na, mas tsis muaj teeb meem na. Yog leej twg tsis xav tsa ces tus yog xoom ob xoom, xoom xoom ob mas. Tus pab thaum ub niam mas xoom tuag yuav li. Tus ntawd kuv twb muab faj mas xoom nqa pais kom hnub twg khoob khuab tau lej ces xa los, los. Ob tug pheb ej no mas txawj dag tiag tiag li, txawj tso dag tas. Yuav peb ces peb nyob tas li xwb tus muam, koj yuav kiag tau kuv ces koj neej ces nyob pem teb xab phob na. Nyob li nyob, nyob pem teb. Cov qos kwv ntoo tej ntawd no xwb tab sis thaum khoom khoom os. Tsis khoom ces kuj, tej hnub tsis khoom mas ua lwm hnyav thiab vaj thiab tsev lauj, muaj mov noj. Peb cov phab ej no mas txawj tso dag tas tas li. Hnub twg khoom tas zog ces kwv ntoo lauj, xov laj kab nyuj lauj. Tus muam, kuv xav tias yog koj tau kuv mas ntshe koj lub neej ntshe tshav ib tsuam rov tom qab li. Hais koj tsem koj kaus mom lawm thiaj pom koj thiab koj dua cas koj txawj tso dag no. Mas txhob ntshai tsam koj tau pw. Txhob ntshai, ntuj hnub hmo ntuj los kuv ua hauj lwm xab phob tab sis mas thaum yus khoom khoom thiab tsis tshua khoom so mas tus muam, yog thaum peb tsis tau so peb tseem ua tshaj no tab sis no peb so so mas peb tej qaib tej npua tsawg tsawg ib ob puas tus xwb. Tsis tshua khwv, tsis khwv kiag li os tus muam, tua noj ib tug kuv niam muaj ntsis cem os. Khwv thaum, twb tsis tshua khwv, khwv thaum 3 moos sawv ntxov ti 7 moos tsaus ntuj xwb. Qhov yog khwv yog ces yog nyob rau yav tsaus ntuj. Yav tsaus ntuj yeej nyob ywj siab cov laus tsis hais thiab. Tab sis thaum ntawd khwv kawg. Tab sis yog dhau kiag ces nyob nruab hnub ces niaj hnub nyob ces mus txiav zaub npua ev kav tsawb lauj. Tab sis tus muam, peb li peb mas tsis au tsheb pais thauj lauj. Xab phob. Tau zoo tsis tau zoo na yom. Thaum ub mas nej xuas tsheb thauj na yom. Peb nyob nyob nim no rog tsis tau. Koj tsis txhob tias tau zoo os. Koj txhob tias tau zoo no, cov koj yog cov tshuaj zoo. Peb nyiam ev xais xais ev tej hnab nplej nce roob uas hwv si laws tau ces tseem pau leg siab, ob sab hauv tso tseem siab zog saud. Ua lawm es dhau lawm. Yog leej twg xoom cai no ces tiv toj na. Leej twg yuav peb ces phiv vam loj heev li.